Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules ning kapitunan Domingo ning pamanyubling mebie. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa ring makatuking intensyones para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul, Nimpa Agapito Ong, para king kaladuan nang Jose Roman Senior and Junior, Antonio Iluminada, Juanita Alejandra, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu, kanta ing dalit a pamukalan. Atiu ya ing aldo gewanan. Gagale ket malsinta, uling ya ing kekeng Indu malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Sisian tala ing tang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang mitubud king bugtung mung Anak keti king yatu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mitubud kareng alagad na minatad king mayap a balita king mabilug a yatu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie kabiasnan makatalastas king mayap a balita, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pisanmetungan me sana ing kekang Santa Iglesia king Espiritu Santo, bang asayuan da ka king mabilug mung pusu, at makapag-obra king miyabe-yabe, kambe ning dalisay lugud at alang sakip a kapagnasan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Pablo magsalita ya karing mangatua ning iglesia ning Efeso, ngana, ingatan yu sa ing kekong sarili at ing kabilugan a kawan a binili ning Espiritu Santo king kekong kapanibalan. Pastulan ye sa ing iglesia ning Dios a pemuhunan na king mismung daya ning Anak na. Balu ku king kalako ku, ding mangabangis a asung gubat, datang la busal yu, at e re patawaran ditak mu man ing kawan. Agyang karing kayabe yu mismu, atin busal yu a magsalitang kalaraman, barung atake king kamalayan ding kapatad. Uli niti, mingat kayu at tandanan yu, nung makananu king aldo at bengi, kilub ding atlung banua, e ra ko selanan tiru. Angga king petak kanan keng lua ing balang metung at metung kekayu. At ngeni, panibala ra kayu king kalingapan ning Dios at king amanu nang magdalang grasya. At inyang kayu pa yan mitalakad kekayu at magkalub kanuanan a sasadya ra para karing keyang sablang pinili. Kapilan man ala kong pikimbutan king kekong pilak o gintu o imalan, ikayu mismu yu nung makananu kong ginamit ding gamat kong deni king pamag-obra, bang panintunan ku ing kabiayan a kailangan ku at kailangan da ring kasaup ku. Depatan ku ing makanyan, ba kung ipakit kekayu nung makananu tang sukat pigisanan ing kekatamung sarili, bang saupan la ring maina. Kabang gaganakan tala ring amanung sinabi na ning Ginung Jesus mismu, lalung atin kanuanan king pamamie kesa king pamananggap. Kayari nang migsalitang Pablo, siniklaud yang kayabe ra at menalangin. Kikiaklangan, kinaul de, penuma, kabang mamun ya karela. Penamdaman dang lalu itang sinabi ra king e ra na akit pasibayu. Kaybat inantabayanan de angga king barko a sekayan na. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Kekang ipabal, O Dios, ing kekang kayupayan, ing upaya mu, O Dios, a pepakit mu, king panaun a milabasan ibat king Jerusalem a kekang templo, nung nu ding ari keka daraun lang regalo. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ing Ginu dalitanan yeng kapurian. Ing Ginung maglakbe king banua, ing banuang milalu na tua. O yan, kekayu yang pakiramdaman, uling magsalita yang masikan. Ing kayupayan ning Dios kekayung ipasyag. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ya ing mag-ari king bansang Israel, at keyang upaya king banua, kekayung akit. Karin ketang santuario nang tuknangan, ing Dios tune yang pagmulalan. Karing keyang memalen, yang babie upaya at sikanan. Ing Dios kekatamu yang purian. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Talakad tamu pu't parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Itubud ke kekayu ing Espiritu ning katutuan, ngana ning Ginu. Tairan na kayu papunta king kabilugan a katutuan. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tinalanga ya banua i Jesus at ngana, Ibpang banal, ingatan mu la king kapamilatan ning upaya ning lagyu mu. Lagyung binie mu kanaku bang maging metung la mu. Antimo ikata, metung katamu. Kabang kayabe ra ku, iningat ku la king kapamilatan ning upaya ning lagyu mu. Ing lagyung binie mu kanaku, iningat ku la, at metung man karela alang mebating. Subali mu king metung a kusang lub migpakabating, bang matupad ya ing kasulatan. Dapot ngeni, papunta na ku keka, at deting bage sabian ku la, kabang atyu ku keti king yatu, balang mikatmuan lubus king kanakung tula. Binie ku karela ing amanu ku, amanu mu, at pikasama na la ning yatu, uling e la para king yatu. Antimo aku, e ku para king yatu. E ku aduan keka ing ilako mu la king yatu, nune ilisya mu la king marawak. Nung makananu nga aku, e ku para king yatu. Makanyan la naman e para king yatu. Gawan mu lang keka king kapamilatan ning katutuan. Katutuan ing amanu mu. Nung makananu mu kung tinubud keti king yatu, makanyan ku la naman tutubud king yatu. At ing uli ra, babie ku keka ing kakung sarili, bang ila man tune lang maging keka. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, Among. Ing yatu ngeni dakal ya pamisagsagan. O, ken pa mu pung politika, ken pa mu pung gobyernu, ken pa mu pung pisamban, Santa Iglesia. O kaya, ken pa mu pung kekatamung pamilya o king kekatamung komunidad. Bakit dakal a pamisagsagan? Kasi, potang alang katutuan, misagsagan la deng tau. Kaya nung pekiramdaman taya pu ing kekatamu pung ebanghelyu ngeni, iti pu ing pung panalangin na ning Ginu. At nanu ing kayang panalangin? Nganang sinabi, Ibpang banal, ingatan mu la king kapamilatan ning lagyu mu, lagyung binie mu kanaku, bang maging metung la mu. Bakit pu makanyan ya ing panalangin ning Ginu tang Jesucristo? Kasi ing kekatang ebanghelyu, yapin iting makabang ebanghelyu, na babasan ta na pilan Domingo. At yapin iting ausan tamung farewell discourse na ning Ginu. Kaya, ing pung kayang panalangin, na sana potang makone, e la misasagsagan. Na sana ila, e la pu, o, mikakawa-kawani, maging metung na la mu. Pero, nanu pu ing milyari? Kareng 12, ating sinalangsang. Kaya nung dimdam taya, ing kayang panalangin, ngana, o, idaun kung kusang lub, bang ating metung man karela alang mabating. Subali mu king metung a kusang lub migpakabating, bang matupad ya ing kasalanan. At ninu iti? Yapin ya pu i Judas Iscariote. Bakit? Kasi yang sinalangsang karela. Kaya nung lalawen tamu pu, agyang pala king libutad na ning pamisan metung, potang ating bisang e tupad, potang e bisang tuki, talagang misagsagan, ne? Pero nanung sabian ning Ginu king katang ebanghelyu para king pamisan metung? Karetang maniwala king keyang amanu. Kaya pu ing amanu ning Ginu, iti metung yang amanu na itamu pamiyabe-yabe na katamu. Actually pu, ing amanu ning Ginu ngening panaun ta ngeni, yang migdalang pamisagsagan. Karakal a sekta ngeni, karakal a relihiyon ngeni, na gagamitan de ngan ing amanu ning Ginu. Pilan na lang pulung libu dening sabian da, "Ikami mu ing tutung relihiyon, kasi ikami mu ing tutung, o, tutupad king amanu ning Ginu." Ikami mu ing tutung Santa Iglesia, kasi ikami mu ing gagawa king amanu ning Ginu. Ikami mu ing tune, ne, na tinatag na ning Ginu. Kasi ikami mu ing babasa king amanu ning Ginu. Nya pu reng aliwang sekta ngeni, at no king karakal e. O, metung ya mu pu ing pisasabian, yamin mu ing amanu ning Ginu, pero iti magdalang pamisagsagan. Bakit? Kasi kareng aliwang interpretasyun na ning amanu ning Ginu, nya misagsagan la reng tau. Kaya ing panalangin na ning Ginu, bang kanita, mika pamisan metung nung itamu maging tutu tamu king amanu na ning Ginu. At makananu taya abalu ing tutung amanu ning Ginu? Nung itamu tutuparan taya ing tutung amanung binye na kekatamu ning Ginu. Ngening panaun ngeni, karakal a pamisagsagan. O, pamisagsagan, masku karing kamunta. Pero sana ing panalangin ning Ginu, maging metung na la mu at makananung maging metung. Potang itamu tutuntanan taya ing tune, tutung amanu ning Ginu na magdalang pamisan metung kekatamu. Kapatad kang Kristong Jesus, manalangin ta king Ibpang atsu banua, a mitubud king keng Anak, ing kekatang Hari at matas a saserdote, a miparangalan karin king banua, papanatilian ta la mu rin ding keyang pangatau, bang keta adala na katamung makirake king keyang pangaDios, at ngatang manalangin. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itangan pu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Iglesia ning Dios, paralan ne sa ning Dios keya ing kalam ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal ning gobyernu, paralan ne sa karela ning Ginung Jesus ing espiritu ning hustisya at katutuan, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang sasamba king tune Dios, pisanmetungan no sa ning Espiritu king lugud at pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kaladua king purgatoryo, kapamilatan ning keyang pamaitas, tairan no sang Kristo king ligaya ning banua, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Abe tala karing panalangin tamu ing pung kapasalaman kapagnasan nang Richard Chona Yumul, Nimpa Agapito Ong, para king kaladua nang Jose Roman Senior, Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, Leandra, panalangin tala king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Duan tamu pu ngeni ing kekatamung sariling kapagnasan. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi, ngening aduan mi ing kekaming kapagnasan, iaduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing gamut mi darala mi, ain ing kekeng sarili. Puri ing Dios, metung sikluban kekang kayapan, tinggap mi iting tinape para kekami maging yang tinape ning bie. Puri ing Dios kapilan man. Puri ing Dios, metung sikluban kekang kayapan, tinggap mi iting alak para kekami maging yang inuman ning kaladua. Puri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya, tanggapan na sa ning Ginu ing karing gamat mu ing kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ning kayang kasaplalan ning mabilug ming Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekaming ain, yang pang king utus mu. Mananu na sanang deting banal a misteryo at king kapamilatan da, sasamban da ka at idala da ke sana king kaligtasan mu king kayang kaganapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Itas yu reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, king mibangun nang katawan malino nang pepakit ing keyang sarili karing keyang alagad, at ing akakit da minukyat ya king banua, bang king keyang pangalukluk da ne mung wanan, apakiagum na ing kekaming pangatau king keyang kadiosan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi ing papagmanalan mu la reting ain, king ambun ning kekang Espiritu, bang para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu yang midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, kapamilatan ning kekang krus at pamanyubling mebie, linigtas mu kami, ika ing talapagligtas na ning yatu. Inya ngeni ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Papagkumbaba mi mu namang pagamu-amu, ne kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung yatu bang binapi king lugud. Kambe nang Leo kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at manenaya subling mie, ampo reng sablang miangun a bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, keyang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Keni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Bang e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimu. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Kordero ning Dios. A milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu, mayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Katawan nang Kristo. Amen. Indung alang using keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin at ing sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananasanang ing pamikasulu mi king Eukaristia, para saulangan ing bie mu kekami, linisan mu kami karing kekeng kasalanan, at gawan na keng lalung karapat-dapat kaniting banal mung sakramentu, Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mete tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan.